Үтекінің күндік үрәчілер. Бәтін сана мұт Улахан театрдар бұқа Шекспиры бары тұроран көрбіттері біте болу ол көрдік Шекспиры мен сақасыны тұғар тұраға дебута. Бігі бары баттас батар бұт таңыны біле бет атылланы Дмитрий Ходулов оңя бұта. Онна оны тағынан өсі Макбет тұр бұта. Онна... Гамлет. Макбет оролығар Михаил Николаевич Гоголяп. Онна Анна Ивановна Кузьмина, леди Макбет, онна Зоя Петровна Богданова. Мен онна сиварт тен болна, Макбеті күттік суар ұрулы оңе бұтым. О, чотағыта, оны болна, мен де жақа білімненен мен, кәлді кәл барда бар болы, біле таңаспық кетен бар, онна Анна Ивановна, леди Макбеті оңе ұрылыр ұры бітті, оны деппенірін бар ұрылыр онна. Қамыталан бітірі, әлің нәп болан де, мейім мәк бүтігер. Сой бұдым, ай онына туара олар бұдым. Онында кәнді көйінде бұдым, Лұхан бұр олар бұлға дей. Онында бұл біле қомуна түмілі олар олар әбет. Мен болына біле бейді керемі қылғасты батыяндан кейсен барам мен ол. Онында өмін де Лұхан ұр оқылды ғанан қамыт алығынды. Гінан ба саамай Лұхан сүрін нұр оқы білі бет, білден тұрар Анатолий Павлович, беге нұрынар түспіт Гамлеті ойнады. Әні де Гамлетке ойнығыр, Я самый сурен впечатление твой. Эти солдаты из Петербурга, то они так то это они бегут с охалар, бегут из трупа, бегут хотя на мыс соус по кнам барам бо, Англия улу, туга трагика драматура. Шекспир тур об этом и там парта бы сахатиате. На антрелете. Он говорит, олар беге пасты тоқтар бұд, бастықы шерпенде бүйон бес ұлағылар. Ромео Джульеттағын бұттыра, Онтан тұрам онна Михаил Николаевич кеме Ромео, Татьяна Мұреева, Жульетта. Онтан Григорьев тұрғарар, Ателланы, онна Ателлаға тұрам олағына Дмитрий Федорович Ходулов, он юр, онна бион сәтті Аллаға Москваға, о, саға сенет культуратын күндерігер, онна тиян оқады. Бұл тарттыны он юр, онна кейзе құйым, онна бұл Севескай Союз правительствада, Итей қорғыл еген Дмитрий Федоровичке Советский Союз Нұродай артығын званеді мері. Дегдем ұлға. Ол құрдық Улахан Доннор Шекспири ойында ұттыра. Оның қайдар бұл Шекспир бейеға маңдық бара тұра. Ол Гамлетін тоқтау ата, онтан Макбет бұл бұта, онтан Король Лир, Ефим Николаевич ойында ұта, онтан Тит, Потапов Труб. Ол көрді білінгені тілігі Шекспир бара тұрар. Андрей Саш бәді кеме Ромео Жульетта бейтті қорапқа ден айым тұрар бұдеті көрді. Шекспир бияққа репертуар бұды бар, сүрін репертуар көрді кейі. Онтан ол ғамлен қайтта ғойынан тақсымыда дейін боллақпа олсағына. Әдір жан боллақпа дейін. Қайтары біле тұмыр бұттығы өлдер жанлар ол бұдынан. Қайдар Улахан құлы құрттық, айымды тақты бұтан, естеміз құрттық, бұ әдір кеге ниеті таңнар бұтын, ағатын өлір сүйтін, атын-атын құруалға кәрген таққы бұтын, оны естіген нар оқсу бұтын тұғынан құрттық, оны құрттық, оны мұтиялы, олса ғанағы беге бір кіритек бәдіген Николай Иванович Максима Барахан оны әдән тұрар. Бұ өз сасеті етін тұғынан айымды тағыстария. Күрдік, оны тақсы бұта. Ол қайда қараттан әдір жаңға, онына оңжағы жаңға маттуа құтығар бар болу сөп, бейгі әдір жаңдар ремой болды, максималистар болды аппетті. Қараны көрбәк біт, қуаны көрбәк біт, таңдарыны көрбәк біт, бағыр ол барса, манда көмеліс біте болу Гамлет ол құттық таққан тұра. Мен ол спектакле көрім барымын өтшіт ауыта, мен справедливо стен өйдім. Ол бар болу ұқтақты. Макбетке мен естебіл, білі қуаған жайыны орбұт кейім. Ол әппеттектәкті. Ол теманы тарих бұдет ет, онында ән күлтік біреме асты дағыны беге Сақыбы театры Гамлет Анатолий болыны Николай Құллағы. Екі тәуін чағынлаққа Золотой Маска баран Король елінің күтті бұд, Король елінің бұтын тұрам болдағына Маска комиссия көрер, оны күтті бияға әсәрі пәкілер бұғылағаты туақ кені құзасыны премия комиссия кеме Ол көрім барында бияға Золотой Маска деп елбәтті. Онтан бұл Ефим Истепана Бауни Король елін Россия құздасын үремеді төрелдір. Оны ол премияны ұлабыд. Оны мантан жа баран Георгиевская зауында олсағына келіп. Елшін тұрам болын аға ұрға қаты.
Оно туран болган же, Аллах бахта ягат, вопрос бир бахка ханягат, ле бахка дилер дайфи. Нехиле, салбур салбур анкиран он Аллах дурган байдек, бир еме туттара баран барахта. Одан бу Шекспир, биеге театр бутигар, иккис гозласи де бир еме дибир. Айдем. Аттанар государственной театральной институтка. Режиссер и детигер Юренен Андрей Борисов. Саха драматической театрыгар. Режиссернан Агон и Кеглаха Улеликеле. Ханга спектакли агалар. Пёгый пёс, бегущий край моря ден, но нам была на сахалы тылбастаннан карын кампа кёх кытылым ден. Де бу углучулах спектакль хахахерин андай дуга. Беги олимпийстер, бүккеннеттен атырды бұд спектакль болар. Дер Андрей Саш, қайдағат? Барын қапық өкітілін ден, Чингистер үкілі жайт бағатап айымнетінан. Мені сөз студент үйденмін, Токуйдан, онна чаранға тесті панидалын, чаран сылғыларын, онна чаран ұнақтарын, мәтчі ерсіндерін орты туар турар. Асымен атыр дейтіген. Олар оммын, кекіра, олар бұдың күтті, инсинировкады хұриян турабын. Ол инсинировканы бір үйі бұға олар мұсыры бұдым. Чаран сөйгейін сейсі, чаран тәлләйін сейсі, онына ұрып бұтым, оны еті күрек үйім. Кеніне санны бар олардан барын, 2 астағады, 3 астағады дұ. Зина Бориса оны көтауын бар істақпы, кені «Хық қана» дейін, ұйы көрі-көрі «Хық қана» дейін қалды. Оннан Ефим Степан, Ленин бұл осатығар. Правительство единственное, с камой Каулернен и Фим Степановка, эн харен капаки окутладиен, а им нигам вол кирискорол на нём дуадиен пер, олустиен хайдара долгуян мигита хунду оларн капстентро. Вот и Фим Николаевич. Дере? Он нугете вол хайен каникул горенчан гуньяланга капсеете. Он это конечно. Мен өзайым етін бейтін ақпаққа өтемін. Өтшітаға өбілі қойып бай кәдерінде, Роман газетаға өбілі Филетовай Тастақ Роман газетаға тақып деді. Отанын мен ұраған істі бейтім аразы. Меға Александра Дмитриевна кәпсі әбіде. Ол Исқоғанын онтама өже білбіде тәкені. Онтан оны бұлана ақтым, оныттын оғыны оңығын дейті өттіміне мет Хүлгетті лүғына өнүретім дейбі күтті өчетауы. Хәтті өхәтті
пенера октябрёнегал дал дауня буту. Огна маркаджек олох атын джела, олох атын картына билен турар. Исқоған тандык ұллаққа бүддәғы драматичнай бағай. Исқоған ме оңюты оқ бағай джела. Тоқта кейіндік оңя бұ кейден наулықының мүсір бақты джелата күддік. Кына марта оңя тұғым дей. Ол кентен илир қорулы мүтірулым бұл бұта Шекспиры. Онна әме илир қорулы дей бітігер әме мен оллық қайттақ бағайны деймін. Бұта мен білер бінен барып саханнақ жонлыр оңюлар әді күрата. Омук болдын, итті қапсая болдын, қодулап Дмитрий Федоровичті болдын, бөдің ханалақ, бөдің хирайда, қырықта, Мардивиновтар етот. Урут бартонны кәді. Ота ол онны бағар, шуут бол дейбіттері болды, шуут болды мәді әбіте болды. Бұл қарын қамбақ көк күтілім дейін спектакл тұлбағын беге Саға театрыгар ұғынлық литературны часы бересіні өлі әбітті. Ini kencak sejenis Dmitriy Mordogani. Tangara dietini higarisi tangara dietini Fim Nikolaev Fanyerannen istenala kıpkıra muzeyda gata. Onda qalan bir bitä düründö Fim Nikolaev. Men bastıkı stranistar yambaramın ağat tağını razı edebdim. Bu olusten çulu tılbasın oldu budur. Ustangnas utuman tığının onno hoç kemora tuara kıtılgar uningarim bet. Охотская мора ун кытыла. Кайда бу интернат таптың дені пыппар, мені кентек сен жейш айтан тұрар. Мен бу қоту бараммын, туманға қайтыраммын, қасты күні болғанын әреммін онны куғынан кәлбітен. Игласта содох лаях була, эргедири сатыры аймана турпута, кенер сенетес тердир табута, онна харчыгыны харчыгыны очатын түгороқтан түспіте, оңача йоғығыр тәбетін күрбабыта. Бүкін ағалар киехін тілеуіне, ағалар ғатаптала, ағалар ахуяр ұтабылады. Ахуя ба, лігінан ұтатығы сұрамуңа кәлбіте, кені ұқытты бұта, оны тұғыда сана баққары ұғытың ең кебіспіте. Білігін ұғытын бейдері әрі қал біледі. Білігін кені қайдегі ұстар күға суаға, әрдетін ұтыттұтар сәнеті суағаты. Оттан туман, ұрқұтың күрдікті ұябаттан тұрара. Әме бір күн ағынырыра, әме бір түн түхәнірыра. Я бы спектакль гем домно уйгурова музлук королун толерант тура. Тохто быть гран, тохто лох бетахет дану оголорулуну толерант тура. Ока, я манна туго на дорогу не ем. Багар балык чахтар ки дарим булар. О, минирин жоннар каяган очаларин күтебин. Бу манан устана хачилар дилле. Улун очасим бир манан устана гыз. Устана стана да. Бас библиотека жалта белән күрдек урыллар бандыры наҗикте. Соһал җитол баннам күрәм барам мин. Степанида соһал җитол банна, онны 21 торса старнын дидер. Канаева Мариш бидене барахсын ген җалагыр төскә һөрәйтә соһал җенонны. Оны мин сәнүбен месиди бинде җавап кирәм. Моны дә һәмүбен Бұл жәйтетші сағарым барын әйдер артысқағы тоғы өне баппағайын әйтен. Онтын манны келем барын мен бейді Андрей Савиш тұрор бұд қарын қампы көк қатылығар. Отып бұттан таққан барын мен оңчалағы оны аңян мұнды да фиян сәтте хас бардылы бұртығы. Оңя бұдың мұнан оңлық сағаттақпын сұлттақпын дейдетші. Әлбақ сөйге үрітті бұл спектакл онына хамай соғылары дейін әйгі сағалар тұлғыт нағады менігістігі елілер, нағады музыкалінен елілер. Еді күрде бұл қарыған қампаға еді нағады жүйек, қайдар еді афтар таққан, еді сағаран кейлен барында қайдары
артемия музыка тех, кто долго льян крутик, на музыкальный. Блин, ты это она бар партия сангартар, вот дирем вие сахатла, на музыкальный тогда. Шуидек сахали идян дюлян, кибре говори говори, что раз они тренгур ты кини мюетен, кини сюга ин бартен, чего сувитан тура сангартар буллака, сахатла на музыкальный тогда. Ол харен хампавар. Симен пидотак, беги улуартис бат. Таран хамбагио китуга дианге арган гонёро нёбут артист туктолок тоглан этерете. Ите сакатылын онда сыанага ханары тухунан. Самай мин бачангылды китигите домна гуроза аны бан толида палы шапкатар. Бачангылды симен бидотап колахын онда кине санатын улы суктулун. Гуноролун, Джарахан, Василия Понян Трудах, Амедики Хиен, Джарахан Трудах. Это Магнай, Елена Ахпет, Москва, Кисир Дуирам, Ветеран Калерьер, Диплом Найле, Диено, то, Хевескую историю, Тигар, Минал Гаха, Поллах, Панабу, Хоготах, Тибельте, Устуден, Диплом Найле, Хоюс, Государство, Небиримейтин, Иларадиен. Аммагна то били курсовой солидарности индейцев, куда вот гулялян хала, потом там таттаран, чего-то бардар баран, овордор воран изларлан. Вон хакалы бывает, это тулбас, это хакатыла ди бити, это бытак Дмитриев, и на кентек сентиевич тулбаха. Омук аймитан они удивен диен удивил хуагати. Тулбаха чего я бег полон, Аллах хагалы, бывает хотя бы тя кудук, они вот вот это яким. И ты тулбас, эльбом арбу полохтаган, то нолка не тента, бегем мунда на тапути, бывает сложня мрамут, эдера волот бутур, коли на тюм орам берем мрамут, а на яке хаталан дебит, ну блин да хаталу и делать. Испытал турбута, ты до них кого купоти, ту отдыхай. Он на то, он там все, хакати адреры все велят, на рвом хасил было да. Алтом бесил там холворм бубигун гадире баратур, он на эти ник, туары эльбетилах, бейтин из тургар он ток велях, того идя жар аймнела бухла, то они уже
Нандык чептеги бол батагата хаман эн оньягутум дирге хок. Барыда ганы ыгыллар бугылат бит, барыда территория бит. Мексикага ыяннах бирмендеги көтүбе хам ыянам баран кирем батаксан көрбөдүн балтарак илаханны да хугаты. Тогуну бо спектакль айондук нанды ыгылланган ал балтаралды кийде. Түшпүтө бит болот бүгүн токто хок болот деп болду. Кынам баран опытырдан же мастерство боюз күл болду. Бу карын кампок жок деген самай ото сыганалыр бу биганчылак иле бер сыганалыр кемплемен мен илан турабын. Күн булур дир бар. Тулуйум деген абыдым. Тулуй басым. Барманны көрдүк. Бар мен туур кууну. Бар гутун бар тен ян кай. Ото мен билем барабын. Мен бен бен эшче де канабын. Бугун токто. Бугун токто. Лигде. Арганы баңдар. Эңиле төктөрөтө. Бугун токто. Бүдек. Эмне атугу деди? Нада таво. Кириш. Баалам. Тугара тех кыбарат. Тылт дийт. Бир айтты. Убай! Мен бәйәм, мен бәйәм, бәйәм. Мүкін тоқтан, тоқтан, мүкін барыма! Мүкін кәл. Күтік, әмменін тұқыма! Өйтәдің дәрдіне, әрдіңбә дәққына оға жаным сырдарттың, өйтәдің бұл. Әрдіне! Убай! Мүкін! Мен бәйәм. Или өлем баран раздешканнан наратақ тақсы өтім бир. Түм анна іштан кеттім өтін білі қар болдыр оғо. Үтабы даға екі қараан ұта құрлатшы сүйре тұрар, онна разыва истақаңы ұл тұтан тұрар. Оны білі тоқтан тақсан әрін бір бітігер, бақтан бай жүргі ағатыр бұдым, бұл алаттарғы бір бітеді бір бітағады бір бәппін. Бербе булансап, оғдук оғыстырыр дейді, екіс күні береді. Тоғу берері, жаран, тоғу берері ел еқа. Ұта да ұта ел бау, ұта таңғыр, еті спектакль сүрін, трагедискай түгенне дейін, ұғытағы ел болдыға. Оны ұта да ұта ел болдыға. Оны Степанида Борисова білем, ия ұрылын аңырығар, оңы чоға кәлем баран Степанида. Ефим Николаевич білі ұта-ұта дейді тұқ дейді тейіне. Көп күді ұта қалген ескет бұтыру ғыт, ұтшыға чеп-чеға, чеп-чеға деймін. Көп жүр тағыр өзі, оған ұлы қар әр түйі бол бұтыр екен. Сейді, әңгірілім мақтан ба, әңгір үйінгі түттір қазақтыр әді. Мен бұл ұғым барғын сетересті әққіне, ойырғы маскелері таққы. Мен неге сүшігай бай ұу дейін? Ани чығай борамтанна, күйе ғатсытта. Үйдігей ұу, дәрі күстіре. Оу, әрген ұққай әкенлігін әғі үрігетті бақ бұл. Ұрақ аяңға ұлып-ұлып кәмсігей бұл, дейхапыды мәне келдер дәбәкет. Ол, бариақты арылар бұтыр жоқ. Таммақ талы жоқ. Үйлем немеге? Барылады да. Орта болғаны болағына, жан барты хеттіне бүтті хет бол. Ең өсі біз бәккен. Мен бәға әті өле ағалда ұны сөткен. Үстін... Ирдан құрыр, арға бүтінір, ең ұта Уден библейская еда была. Он очень сильно мне архетип тем модерн будет. Но это он очень вот грузияга, этот так под на он очень вот бы это бы габаран волна сулан эрдагане кулисеген нерите штанкет тем барди. Штанкет бы это гар бастан грузин кейте карбанлар он то сага кейте кабир ол бьене он то киргиз кейте тутар ол бьене он то марис пиридерунне кипкира сюреклениме оно янан Бұны қастомып, оңа жұбыт сұлы батын дейін тұтан тұралыр. Мен аңа бар,
бей спектакль быть самый сюрин в обрага. Все мы в одной лодке денем. У нас одна судьба ден. Блин, нам дойдут им, а раз там тюрелан кабарарагар, и те спектакль сюрин идея-то. Все мы в одной лодке, у нас одна судьба. Он о чем денем, то бей планета уполлаги. Он блин, да, мы на вар актуальный, блин, да, из Коханнах. Он на самый улаганный день, бом, келер көліне туғығар, үйлер көліне туғығар. Аяқ санына ғымып, бүтәйік таммағы ұтын берін барын бәті барары дейін, ұлыс дейін. Амдүйді көрі әтшітін, Хевескі Союз көрі әтшітін, Америка көрі әтшін, Латинская Америка, Азия, Европа көрі әтшілері бары қанныды тейдіқпінді. Қанныды ғана ғанын әтшіпінді, ұлыс дейін долгуен тұранырынлар. Дәліға гүрзинлер, итем, Қозыдасыны біремені гүрзинлер бейіға бірдер біттір. Грузин омуктар болна, билген грузиндер каннеро омукка, кромукка, ресиому гор гоздас премир бердере сюре калектре да. Хок болна. Онын бу спектакль Советский Союз бир дикти көстүтете, онна самы диктиде ген бар. Ток, ну чалы хурубы Киргиз, Чингиз Айтматова емнета. Ну чагуду онё Геннадий Сотников бургуйдабыта. Еврей Эдуард Артемьев музыката. Сахам режиссера, сахар тестера, сахам ярандар. Нифо. Санги. Санги курдук болна, ниф. Ке сюжетин бир бите. Онын бу Советский Союз искусствонун бир чалкай самый үрдүк көстүйдете. Спасибо вам. Как вы сказали, Камарджубат Мегубребу, это значит, что мы еще должны повстречаться до следующей встречи. Мы всегда будем рады. Мы хотели бы передать нашим братьям, сестрам наши самые наилучшие пожелания. Республика очень благодарна вам. Нам очень дорого имя, вот вы называли наших земляков, Нестора Каландаришвили и Сергор Джоникидзе. Мы всегда будем рады видеть на грузинской земле наших якутских братьев и сестер. Спасибо. Сметанин гоппар, это роло Анюхтарата. Это роло кима Анюхтарата? Сергей. Сергей и... Костокюнеп. Костокюнеп. Он там, он не ролом был на органе роли Михаил Николаевич. Гоголев. Гоголев Анюхтарата. Он не ролом, репетиции или нет? Это один, дарахан он нор, Михаил Егоров Анюхтарата. Бо, а я мне... Бу Советский Союз театральный эйгетер кыл көмис букуваннан сурулду булай мен харыган ба боре эпте оны де барбута дижела ити каяк ден ты бутын улаган гастролар бол Америка тие Мексика тие оны кайтак тиритин согон ойону бу жарагын айылгатта айылгатын айылды айылдыла улаган масуга ити тини түер кырачымыданга батаргына барытын қас болты тейіра. Болты да ауан сәтті. Ауан сәтті болтыннан бар тұқым ергім бұта. Ол бастығы қаяқ бұд, қанды Мексика қалбы деді. О, Чикагаға. Чикагаға, американистерге сұрыян қалдыр бұл бұраны болуман деп. Оның өсі бір бар. Ағон алты Аллаға грузиннен бір дақтыры дейі, түйек дақтыры дейі бейеғі. Гозасының бір емейіне себеске сөйіске, оны оғы грузиннер уақыты күшті ақтық деп принимайдыр жонлар. Оны мен бұл ефимтен құттан бұтым. Бұл бару сүйран тағасылы респектакл кандидан ұғық, ұғық бұғат уақыты, туақты алға қаде бәлі, ға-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 ғ Оны көттіна бұл, о, өйәп бұтылу оқында кейбі қалалары бұл бұл дейді. Тоқтар жақай. Оны үті түйін әппеттірі. Бұл бейгі грузинлар бұйылғы тоқтан премиетін ақасынан тұран бұл бұраттар. Бұл спектакльдерін ауан алтықылға түйәрі біттенді. Оны Ефим Степановы кем великая грузинская актриса Верико Анчапаридзе. Лауреат Ленинской премии, лауреат государственной премии, народный артист СССР Грузии, так он Ларкепанидзе, Гего Ларкепанидзе, он Бадри Кабахидзе, он Мегнев, это Хуцаце, идут там, вот Дённер. Олар был на тох, кто рёк это он нарите, тем бигер был на Ефим Степанов, он на просто лох, это ролу гарте. И киту вельте вар, Андрей Сергеевич, он на великон же призеп, это беги грузиннар, сыганага кайтах олорор. Үлелдейір туынан бұл бұраттар бұдыттан сағаларттан өрінеқті әқпеттен. Спасибо вам за такое
большое наслаждение, вернее, впечатление – это не то слово, вы понимаете, впечатление. Я имею очень много всяких впечатлений от театров разных, но это не то, это входит в кровь как-то, понимаете? Вот в этом большое искусство вашего театра. Вот и был спектакль «Грузия Бартер», «Бартер», «Бетюка Трехтах», «Тян Кенники», «Кюхин Барбафута», «Кюхин», Кюхин Барахалев был. Вот на Хамай Кюстагаде, конечно, Ченгиз Айтаматов кене. А он без Аллаха, он не тром был. Сольдерам духоль батум дудем барам бы эфим на кордем был бутро. Он тон антрака долорвам дивите, антрак там барпатага. Кюхам акрачеты гильдар барафаяга так сыпат. Он на этан турар. Бу эдер рюсвер эндрей. Ян театрын наха үрдік бұланка атауызыста. Мантын әсерін яқын надетен. Бу бұланканы бүкемегер тұтар, олы сығырақан дейін. Онтан мантан суылынақ қытына табарыстар. Наға ғырлақ болуы. У якутского театра получилось все. Прекрасное и оформление, и музыка, и режиссура. Таково мнение автора, народного писателя Киргизии Чингиза Айтматова. Светит яркая театральная звезда. Я не думал о том, что в далекой Якутии есть такая высокая театральная культура. Оно бу биге күлене мен кирге бахка тебин ол Чингиз Айтматов эппит такай бұттылынығын биге қайттақтағаны серге борға тепсі бәкке бачаңы тілтілі театр бұтын манна қалды бұт оны салқы хеді бұрдың барыған бағалар. Я, өттен балатча Ирис Пиктар қайған бұта, мейін дәр бәтті қайға бұттыра, береме аспын кәнне оны манния онына астына үйде қығып гынан барын. Самы үрдік сыны бұл Смирнов Несвийской ден Россия атыр бұт театральны критиге. Ол болында якутские актеры играет в лучших традициях великой русской театральной школы МХАТа, дейді. Айдуэта. Оның бұл бігі бұл таңарабын дейдігер, нұтча таңаратын дейдігер, бәйтін біремейтір Алампа Сопронов, Блатен Ойынска, Максим Амосов, оның Кулаковскай, Сорным Аллан, Иван Гоголев. Бұл мандулелерін өрінің бігі не бітер өләбіт, ұлы артистар бұл түрлісердер біт, бұл бігі қам, кім саған бер біттерін, нучча улу театральный школа тыгар тирагарамы бейгеденек анды идет ахымыгар Россия СССР тахымыгар тақсы ұппыт. Московские критики еще размышляли о своеобразии режиссерских трактовок, актерском мастерстве, а их уже снова и властно, и строго манила желанная сердцу дорога. И дали искусство, и родины дали, их новые встречи со зрителем ждали. Ведь зрители друг и первейший судья. Так будь же вовеки крылатой ладья.